Mtampatia kura ya urais? Nerombe y'ekiama kia Jubilee eyio yatarera abamenyi b'ensemo ya Gwitembe, eyio egotoka ime ya Kuria abwo ase baikerana komoakera ekoko omosike Fred Matiang'i bosio bwe chikura chi'omwaka ogocha. Gokwana ase ensemo ya Gwitembe, omojumbe bw'ebunge ya Kitutu Chache South Anthony Kibagendi nigo agikeria omorai bw'ense omosike William Ruto airanirie ense maega ase ateba buna nigo akorangeria abakenya korwa ase chisector ao ao ase enyomba y'oborai bw'ense ya State House na kobaa chibesa chiabeire chikoibwa. Nigo boigo aboria abakenya korenda chikura chiabo ekero chikura chirakwe omwaka ogocha. Uliita wazee wa kijiji ukawaita kule Nairobi ukawapatia pesa. Uliita mashek ukawaita kule Nairobi umewapatia pesa. Umeita leo watchmen Nairobi umewapatia pesa. Lakini mimi nataka kukuambia hivi, wewe William Ruto, umeharibu uchumi wetu, umeharibu elimu, umeharibu afya. Pesa yetu unaiba, unapeleka State House kuhonga watu 2027. Wewe mtu unaitwa Murkomen unatuambia ati kuna watu wa kuchunga kura. Askari wawili kwa polling center wanaweza chunga kura? Sisi tutakuwa na watu 200 ama 300 kwa kila polling station kuchunga kura, sababu tunajua William Ruto, kama unaweza kuibia watu wa Gwitembe mashamba, si kura yetu pia ataiba? Jeremiah Kioni oyio ore omokonyi bw'omorai bw'ekiama kia Jubilee nere nigo abaga komoakera ekoko Matiang'i. Abwo ase atebia abamenyi b'ensemo eyio ya Gwitembe buna nigo ense ya Kenya eganetie omorai ogoikerania chiira chiaye chi'amagenderero gochia ase Abakenya. Na kama kuna wa mtu ambaye anajua kazi, wale ambao wote wanawania kiti cha urais ni Fred Okengo Matiang'i. Hii stima ambayo iko hapa Fred Matiang'i, hii iliwekwa wakati ulikuwa umepatiwa hii kazi na Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo kama nyinyi stima ilifika hapa wakati wake, yale mashida ambayo umesema ya mashamba, mjue ya kwamba mkimpa nafasi yeye hasemi mara mbili, akisema ame amesema. Nase ensemo yabo nigo omojumbe o Kitutu Masaba Clive Ombane Gisairo amo nomoseneta bw'ecounty ya Kisii Richard Momoima Onyonka baba bakogikeria oboibi bw'amaremo korwa ase Abakenya. Mheshimiwa Ruto, you are the president of the country. You have come to Trans Nzoia, Kitale, unakula mashamba ya ADC. Una kama unakuja hapa Buitembe unachukua shamba shamba ya wananchi maskini hapa Kuria. Hii mashamba yote itarudi kwa mikono ya wananchi. Inkoripoteria egetaseni kia Getembe, erieta riane Brian Nyakundi.